Mou tuku ʻo ʻilo ko au ʻElohimi. Te u hilio ʻi he ngaahi kakai te u hilio ʻi māmani. Ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua. Ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hota moʻunga. Be still and know that I am God. I am exalted among the nations. I am exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The Lord of Jacob is our refuge. Grace to you and peace from God our Father and Lord Jesus Christ, who became for us wisdom from God and righteousness and sanctifications and redemption. Let us therefore boast only in the Lord. Ke tau lotu. Hāʻele mai ʻEiki, tokoni ki homau lamaloto, telia e ngaahi fili mo e ʻahiʻahi. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakafou ʻemau kovinānite ʻi he fāmili, ke toe fakaakeake ʻa ʻemau ʻuluaki ʻofa ke mau fetauhiʻaki. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻo e malanga Sāpate fakafetaʻi mo e lotuʻi e ʻaho ʻaloʻi ʻo Kingi Tupou Ono. Ko e himi hono 622 himi. 622. Ko e fetuʻu ngingila au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. ʻOku nenefu fonua kotoa, ko pehē ai pē hoku hingoa. Ke ke kaveinga ʻaki au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. folau ke hanga mai. Ko e kaveinga ia ʻAu ki Langi. ʻOua ʻe ʻuli ha meʻa kehe. Ngaahi kaveinga fakahē. Ko e koloaʻia au, ka naʻa ku nofo masiva fau. Ko e moʻui au tuputupuʻa, ka naʻa ku mate he talangofua. Ko e lelei ne u ngāue ki ai, ko e lelei pē ʻa e kakai. Ko e halanga folau pē ia ki he fonua ʻo e monūʻia. Mou meʻa hifo ki lalo. Kole ki he Siasi ke mou ʻakimui mai ke vete ʻetau ngaahi angahala. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tupuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, mo e fakamoʻui ʻo e kakai kotoa pē. ʻOku mau fakamoʻoni ʻemau ngaahi angahala, Fakamoʻoni ʻemau ngaahi angahala. mo ʻemau ngaahi angakovi kehekehe, ʻa ia kuo mau faʻa fakamamahi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Ko e kovi ʻemau ngaahi mahalo, mo e lea, mo e ngāue, pea mau fakatupu ai hoʻo houhau totonu kiate kimautolu. ʻOku mau fakatomala fakamātoato, pea ʻoku mamahi moʻoni homau loto, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi fai kovi ni. Ko e manatu ki ai ko e meʻa fakamamahi kiate kimautolu. Ka ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. ʻE Tamai fungani ʻaloʻofa, fakamolemole ʻa e meʻa kotoa pē kuo hili, koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ke tuku ke kamata e ʻaho ni ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona, ʻi ha anga ʻe hōhōʻia ai ho finangalo, ʻo fakalāngilangiʻi ai ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tau fai ʻa e lotu ko e fakafetaʻi lahi. ʻEiki Māfimafi, ko e Tamai fai manavaʻofa, mo e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e tokoni kotoa pē. Ko kimautolu ko ho kakai taʻeʻaonga, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻaupito, koeʻuhi ko e fie fai lelei mo e ʻofa ʻaupito ʻa e ʻAfiona kuo fai kiate kimautolu mo e kakai fulipē. ʻOku mau fakafetaʻi kiate koe ʻi homau fakatupu mo homau fakamoʻui mai, pea mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui ni, kae lahi taha pē ki hoʻo ʻofa taʻefaʻalau, ʻi he Huhuʻi ʻo māmani ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae ʻumaʻā ʻi he ngaahi maʻuʻanga kelesi, pea mo e ʻamanaki lelei ki he kolōlia. Pea ʻoku mau kole ke ke tuku ke ongo kiate kimautolu ho ngaahi ʻaloʻofa ʻoku fai, koeʻuhi ke fakafetaʻi moʻoni homau loto, pea ke mau ongoongoa atu e ngaahi lelei ʻo e ʻAfiona, ʻo ʻikai homau loungutu pē, ka ʻi heʻemau moʻui. He mau tuku ʻa kimautolu ki hoʻo ngāue, mo ʻemau fou ʻi he māʻoniʻoni mo e faitotonu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona, ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia ʻoku ʻaʻana fakataha mo e ʻAfiona, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakaʻapaʻapaʻia mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻuluaki folofola Saame fetaliaki ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he Saame 48. ʻOku hā ia ʻi he peesi 648 ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e hiva Saame maʻa Haʻa Kola. ʻOku ou kole ke tau lau pē ʻi he founga angamaheni. ʻOku lahi ʻa Sihova, pea ke lahi hono fakamālōʻia, ʻi he kolo ʻo hotau ʻOtua, ʻi hono moʻunga tapuhā. Ko e ʻOtua ʻi hono ngaahi palasi ʻoʻona, kuo hā mai ko e fuʻu taua. ʻE, ʻoku nau sio ki ai pea nau tuʻu leva, ʻoku nau ʻohovale, ʻoku nau moʻutāpuʻua. ʻOku ke laiki vaka Tāsisi ē, ʻaki ʻa e matangi hahake. Kuo mau fili lea ke feʻunga mo hoʻo ʻofa, ʻe ʻOtua, ʻi heʻemau nofo ʻi ho fale tapuhā. ʻA moʻunga Saione, fakafiefia, hakahaka, kau taʻahine Siuta, koeʻuhi ko e ngaahi fakamaau ʻa e ʻAfiona. Fakafiefia. Ko e ʻuluaki lēsoni he ngāue mahuʻinga ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ua ʻo Samiuela, vahe 5, pea te u lau mei he veesi 1 ki he veesi 5, pea hoko atu ki he veesi 9 mo e 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea haʻu ʻa e ngaahi matakali kotoa pē ʻo ʻIsileli kia Tēvita ki Hepeloni, ʻo nau fakatau folofola ʻo pehē, ʻEni, ko ho hui mo ho kakano ʻa kimautolu. Naʻa mo e taimi muʻa ʻi he pule ʻa Saula kiate kimautolu, ko koe ia naʻe taki atu mo taki mai ʻa haʻa atu mo taki mai ʻa Haʻa ʻIsileli. Pea naʻe folofola ʻa Ko e ʻanitema ia ne u fiefia, fai hiva makanesi toko taha. Ko hono ua e lēsoni ki he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he ʻIpiseli hono ua ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 12 ʻo e vahe, te u kamata lau mei he 2 ʻo e veesi ki hono 10. 2 Kolinitō, vahe 12, veesi 2 ki he 10, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he peesi hono 247 ʻo e Fuakava Foʻou. ʻOku pehē hono fakalea: ʻOku ʻi ai ha tangata Kalisitiane ʻoku ou ʻilo ki ai, pea ko hono 14 taʻu eni talu e meʻa ʻoku ou lau ki ai. Naʻe punakaki ʻa e tokotaha ko ia ki he langi tuʻo tolu. ʻOku ʻikai te u ʻilo pe naʻa ne sino, pea ʻoku ʻikai te u ʻilo pe kuo ne hiki mei he sino. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne meaʻi. ʻIo, ʻoku ou ʻilo ha tangata naʻe peheʻi. Heiʻilo pe naʻe ʻave mo e sino, pe naʻe tuku ʻa e sino. Ko e ʻOtua pē ʻoku meaʻi. Tokua naʻe punakaki ia ki Palataisi, pea ne ongoʻi ai ha ngaahi lea tāpuhā, ʻa ia ʻoku ʻikai ngofua ki ha tangata ke leaʻaki. ʻE ai haʻaku pole ʻi ha tokotaha ʻe peheʻi, ka ʻe ʻikai haʻaku pole ʻia kita tonu, ka ʻi hoku ngaahi vaivaiʻanga pē. Seuke, ka ne u loto ke pōlepole, talaʻehai te u hā ko e sesele, he ko e tala faituʻunga te u fai. Ka neongo hono makehe atu ʻo e fakahā meʻa mei he taʻehāmai kiate au, ka ʻoku te fakaʻehiʻehi mei he pōlepole ai, naʻa hulu atu hoku tokangaʻi ʻe ha taha ʻi he meʻa ʻoku ne vakai ʻiate au mo fanongo ʻiate au. Ko ia, telia naʻa ku angahiki ai, naʻe tuku mai ha foto ke nofo ʻi hoku kakano, ko e ʻāngelo ʻa Sētane, ke ne tuki mo nonofoa au, ke ʻoua naʻa ku angahiki. Naʻe tuʻo tolu ʻeku kole ki he ʻEiki ʻi he tokotaha ko ia, ke ne hiki meiate au. Pea kuo ne folofola mai, ʻOku fuʻu lahi ʻeku kelesi ki hoʻo meʻa, he ʻoku toki hā hono ivi kotoa he tuʻu ʻi he vaivai. Pea ka ko ia, pea tā te u fili muʻa ke fai ʻeku pole vaivai ni, koeʻuhi ke hifo mai ʻa e ivi ʻo Kalaisi ʻo fokotuʻu hono tāpanekale ʻiate au. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou hōhōʻia ai ʻi hoku ngaahi vaivaiʻanga, ʻi he faʻa paʻusia, ʻi he faʻa faingataʻaʻia, ʻi he faʻa fakatangaʻi, ʻi he faʻa efutuʻua, koeʻuhi ko Kalaisi, he kau ka vaivai, ko ʻeku toki mālohi ē. ʻĒmeni. Pule Lahi ʻo e Komisoni Fakamafana Lea Tonga, Viola ʻUluaki, mo e lēsoni hono ua. Ko e folofola mei he Kosipeli, ʻoku toʻo ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Maʻake, 6 e vahe, te u lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 13 ʻo e veesi. Maʻake vahe 6, veesi ʻuluaki ki he 13. Pea naʻa ne ʻalu mei he potu ko ia, ʻo ne aʻu ki hono fonua ʻoʻona, pea muimui ki ai ʻa ʻene kau ako. Pea ʻi he hoko ʻa e Sāpate, naʻa ne kamata faiako ʻi he falelotu. Pea toʻoa ai ha tokolahi naʻe fanongo ki ai, ʻo nau pehē, Mei fē ki he siana ni ʻa e ngaahi meʻa ni? Pe ko e hā fua ʻa e poto ni kuo ʻoange ki ai? Pe mei fē ʻene fai ha ngaahi fuʻu ngāue fakaofo pehē? ʻIkai ko e tufunga eni, ko e tama ʻa Mele, tokoua ʻo Sēmisi mo Siose, mo Siutasi mo Saimone? Pea ʻikai ʻoku ʻi heni hono ngaahi tuofāfine ʻo fele mo fafo ʻiate kitautolu? Pea nau tūkia ʻiate ia. Pea ka lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ʻOku ʻikai masiva fakaʻapaʻapa ʻe ha palōfita, ka ki hono fonua totonu, mo hono kāinga ʻoʻona, mo hono fāmili. Pea naʻe ʻikai te ne lava ke fai ai ha ngāue fakaofo ʻe taha, ngata pē ʻi heʻene hilifaki hono nima ki ha niʻihi naʻe mahaki ʻo fakamoʻui. Pea ko e meʻa fakaofo kiate ia ʻenau taʻetui. Pea ne toe fakatamilo ʻa e ngaahi vilisi ʻo fai ʻene ako. Pea ne ui ange e kau 12, ʻo ne hanga ʻo fekau atu kinautolu, tautau toko ua, ʻo ne tuku kiate kinautolu faʻiteliha ki he ngaahi faʻahi kehe. Naʻa ne tuʻutuʻuni foki kiate kinautolu ke ʻoua te nau toʻo ha meʻa ki he hala, ngata pē ʻi he tokotoko, kae ʻoua ʻe ʻave ha mā, pe ha kato ʻoho, pe fakapono ha paʻanga kapa ʻi honau noʻo, pea ʻe topuvaʻe ʻaki ʻa e teka pē, pea ʻikai ʻai ha sote ʻe ua. Naʻa ne pehē foki kiate kinautolu, Pea ka ʻi ai haʻamou hū ki ha fale, nofo pē ai, kae ʻoua ke mou hiki mei he potu ko ia. Pea ʻilonga ha potu ʻe ʻikai tali kimoutolu, pe fanongo kiate kimoutolu, pea ka tuku fononga mei ai, mou tūtuuʻi ʻa e efu ʻi homou ʻaofivaʻe, ko e fakaʻilonga kiate kinautolu. Pea naʻa nau ʻalu atu, fanongonongo ki he fakatomala ʻa e kakai. Pea nau kapusi ʻa e fanga tēvolo tokolahi, pea nau pani ʻaki e lolo ʻa e tokolahi naʻe mahaki ʻo fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Tama Pilinisi Kaniualu Fotofili, pea mo e folofola, ʻa ia ko e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Maʻake. ʻOku ʻi ai foki ʻa e hoko atu ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni ki he fatongia ʻa e sētuata ʻi he kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Kolo Foʻou mo Kolo Motuʻa, ʻi he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. ʻI he ouau ʻo e malanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko e hiki ʻo e feilaulau ʻo e fakafetaʻi, ko e lotuʻi ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻo ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko e Hautoka ʻa ʻEne ʻAfio ko Kingi Tupou Ono. Ko e Maʻimoa ʻa e Maopa naʻa nau tataki ʻa e ouau ʻo e pongipongi ni. ʻI he ui ki he lotu, ko e tangata malanga pē, ko e faifekau fakatuʻi, ko e ʻEiki Palesiteni ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Right Honourable Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻI he ʻuluaki himi, naʻe meʻa ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Taʻahine ko Pilinisesi Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu. Ko ia naʻe fai ai e feilaulau ka tau maʻu ai ʻa e moʻui, pea ke tau maʻu ʻo lahi ʻaupito, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku mei he Laumālie Māʻoniʻoni e mafai mo e fiemālie ke feohi, pea ke maʻu ʻa e nonga, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he taʻe ʻa e ʻatamai kotoa pē. Ko ia pē te ne maluʻi hotau loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ko ʻemau talamonū ia mo ʻemau lotu ʻe Hoʻo ʻAfio Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ke hoko kakato mai ki he ʻAfiona e tāpuaki kotoa pē ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e ʻOtua pē te ne maluʻi mo fakakaukau ʻa e ʻAfiona ʻi he tui mo e falala ʻOtua, pea taʻofi ai pē ʻa e ʻAfiona ki he lotu moʻoni mo e faitotonu, mo e moʻui māʻoniʻoni, he ko e hōifuaʻanga ia ʻo e ʻOtua ki he ʻAfiona, pea mo hoʻo pule ki ho kakai, ki ho puleʻanga pea mo e fonua. ʻE ʻAfio, ʻe monūʻia ʻa e fonua ʻo ka ʻofeina ʻa e ʻAfiona ʻe he ʻOtua. ʻE malu pē ʻa Tonga mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē, ʻi he kei lotu, ʻi he kei tui ʻa e ʻAfiona ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻe fiemālie ange ʻa hoʻo pule mei he koloa ʻe fakamonūʻia ʻaki ʻe he ʻAfiona mei hotau ʻOtua. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakatauange ke kei muʻomuʻa pē ki he ʻAfiona ʻa e tauhi ki he ʻOtua, ʻi hoʻo tauhi ho fonua mo ho kakai. Ko e kovinānite fetauhiʻaki mo e ʻOtua, ko e koloa ia ʻo e kuohili, ʻoku kei kaiutungaki ai ʻa Tonga ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻaloʻofa mo e ngaahi tāpuaki kotoa ʻa e ʻOtua ki he ngaahi haʻa tuʻi kimuʻa, ko hono talaʻofa ʻe tolonga pea ʻe lau ʻi toʻutangata. Naʻa nau monūʻia ai, pea monūʻia ai pē ʻa e ʻAfiona mo ho fale, kae ʻumaʻā hoʻo pule, he ko e halanga tāpuaki pē ia. Tauange mo e ʻOtua ke fakatafetafe mo lilingi mai ki he ʻAfiona ʻa e koloa fakaʻitāniti ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ke fakapulupulu ʻaki ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē, pea ke monū tonu ai pē ʻa e ʻAfiona pea mo hoʻo pule ki ho kakai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lotu atu maʻa e fale ʻo Tupou-mo-Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā e fonua mo hono kakai, mo e loto fonu ʻi he fakafetaʻi lahi, koeʻuhi ko e tauhi kuo ke fai ʻo monūʻia ai homau hau, ko homau tuʻi, ko Tupou Ono, mo ha toe taʻu ʻe taha ʻo ne lākoifua lelei mai ki he ʻaho ni. Hono nifi koā e faingataʻa mo e feinga mai ʻa mate, ʻa e toutou fai ʻa e fili mo e tēvolo he ngaahi taimi kuo hili, ko e meʻa fakaofo ia ʻa ʻene hao mai. Pea ʻoku mau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻi langi. Fakafetaʻi he tāpuaki ʻo e moʻui kuo ke fakateunga ʻaki ʻa e kalauni ko e tuʻi. Kuo hōifua ʻa e ʻAfiona ke ne sēpita ʻaki ʻa e anga fakaʻotua. Ko hono pā ko e fai fakatuʻi maʻa hono kakai. Ko e fakamalu ʻi hono langi, ko e fakamaau totonu mo e fakakonisitūtone. Ko hono fetuʻu pongipongi, ko e halanga folau ia ki he fonua ʻo e monūʻia. Ko hono makatuʻu mālohinga, ʻoku tafe hifo ai ʻa e vai ola ʻo e faingamālie mo e fakalakalaka ki homau kiʻi fonua. Fakafetaʻi e fakamonūʻia kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻa homau hau. Ko e kamataʻanga ko e 1959, naʻe mavava ai ʻa Palasi mo Haʻa Moheofo. Kuo fakaai ʻe he ʻAfiona ʻa e fale hau ʻo e fonua ʻi he Tāufaʻāhau Tupou Fā mo Kuini Halaevalu Mataʻaho, ke toe ʻaloʻi mai ha pilinisi ke fakalahi e fale ʻalo kuo ʻosi tala ai e monūʻia ia ʻo e fonua. ʻOku ʻi ai e fiefia mo e hakailakitau ʻa e Taʻahine Pilinisesi mo e fale ʻalo kuo fakakoloa mei langi, ʻoku kei tuʻutai ʻa e fale ʻo Tupou. Ko e ʻalo naʻe ʻaloʻi mai kuo ʻeiki, ko e pilinisi, ko e tāpuaki maʻa e fāmili. He ko hai koā naʻe vavanga ki he kahaʻu? Ko hai naʻe kikite ko e ʻalo kimui ʻe hoko ki he taloni, ko e Tuʻi ʻo Tonga he kuonga hono ono? Naʻe puli pē tokua koeʻuhi ko e tukufakaholo, ka ko e finangalo ia ʻo e ʻAfiona, ko e ʻalo ko eni ʻe hoko. ʻe hoko ki he taloni, he ʻoku ʻi ai ho finangalo kiate ia mo hono kuonga ni. Ko e moʻoni ʻo e moʻui ʻoku fakapule ʻa e ʻamui ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka ko koe pē kuo ke tuʻutuʻuni ke mau fāfā atu pē. ʻOku ʻilo ʻemau Tamai ʻa e ko eni mo e kahaʻu. Fakafetaʻi ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona ko ʻemau Tamai. Pea naʻa ke tofa ha hala tonu ki hoʻo tamaioʻeiki, ke ne hoko mai ʻi hono taimi totonu, pea ne hokosia ʻa e taloni ko e tuʻi ʻo e motu ni pea mo e fonua ni. ʻEiki, tokoni mai ke kei tuʻu ai pē ʻene ʻamanaki ʻiate koe. He ʻoku ʻiate koe tokotaha pē ʻa e ʻofa mo e huhuʻi ʻo Lahianoa. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻEiki Sāpaoti, ʻAtonai Sihova, ʻEla ʻEloha, he fakakoloa ʻo Tonga. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku mau hiki hoʻo pule mo hoʻo tāpuaki ke fou mai ki Heʻene ʻAfio ko Tupou Ono. ʻOku mau fakamoʻoni ki he fakaleveleva mo e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Kuo ke fakahifo tama mei ʻitāniti ke pukepuke ʻa e aoniu ʻo hā mo e ofo ʻi he Tonga ni. Tāpuaki mai ai pē, maʻu ai pē homau hau. Ke tuku ʻa e poupou mei he Taʻahine Kuini ko Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi mo e Fale Alo, ke nau toe fakafoʻou kovinānite, pea tuku ke fakamāfanaʻi honau loto mo honau laumālie, ke tauhi e monūʻia ʻo e Fale ʻo Tupou ʻi he toʻutangata ni, pea fai ke tuʻuloa mo lauikuonga. Tāpuaki mai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua mo e puleʻanga kae ʻumaʻā hono kakai, ke mau tali mo tauhi homau ngaahi fatongia fakalangi ki Heʻene ʻAfio, koeʻuhi ko e lelei ʻa Tonga ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu na. Tāpuaki foki e ngaahi maʻimoa ʻa e Fale Tupou, ke fakaʻasi lelei ai ʻa e monūʻia ʻo ʻene pule. E ngaahi maʻimoa ki he ako, ki he moʻui lelei mo e fakalakalaka, ki he nofo melino mo e tauʻi ʻo e faihala, ʻa e faitoʻo konatapu ʻoku ʻauhia ai hono kakai. Tāpuaki mai mo e maʻimoa naʻe fai ʻe Kuini Sālote ki he letiō mo e televīsone. Kuo 60 taʻu eni e maʻimoa. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Pea ke tāpuaki mai koeʻuhi ko e finangalo ia ʻo Tupou ke ʻi ai ha meʻangāue, ke ʻi ai ha kau ngāue ke fakafehokotaki ʻa e ngaahi ʻotu motu pea mo e ngaahi fatongia kehe ʻo e puleʻanga pea mo e fonua. Fakamonūʻia mei langi, fakataha mo e ngaahi vīsone ʻoku ʻi Heʻene ʻAfio koeʻuhi ko e kahaʻu mo e lelei ʻa e fonua ni, ke tāpuaki kotoa pē ʻe he ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia mo e fakafetaʻi koeʻuhi ko homau Tuʻi, pea ʻoku mau hapai hake kotoa pē eni ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko hono 390 ʻo e folofola himi, ko e hiva ʻo e Tuʻi, hapai ʻaki e talamonū mo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. ʻE Tuku ke ne mafeia ʻene ngāue fulipē. Tuku ke ne monūʻia hokohoko ʻaho pē. Tuku hono ngaahi fili ke movetevete pē. Tuku ʻenau tuʻutuʻuni ke liliu ke vale pē. ʻEiki, ʻai ke fuoloa ange mo ngaahi taʻu. Tau fetuku ha koloa, tauhi, tauhi homau hau. ʻE Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e Falelotu Fakamanatu Senituli ʻo e Lotu ʻi Tonga. Fakatapu atu ki hoʻomo ʻAfifio, Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā homo fale. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilopi Tuita, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻoku nau tokoni mai ki he malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Tapu atu ki he houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, Lord Tuita, ʻo Mavaea, Fielakepa, Tangi ʻo Vaonukunuka, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, ʻumaʻā haʻa matāpule. Tapu ki he Minisitā Ako, kae ʻumaʻā e Minisitā Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, mo e houʻeiki Minisitā ʻoku mou meʻa heni. Tapu ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kau faifekau, kau talēkita, kae ʻumaʻā e kau puleako. Fakatapu ki he kau sētuata ʻo e falelotu ni, kae ʻumaʻā e faahiva mo e kau hiva. Fakamālō lahi atu ʻaupito he fili ʻetau ʻanitema lelei ki he ʻaho ni mo e tataki ʻo ʻetau ouau. Fakatapu ki he pule mo e kau ngāue ʻa e Komisoni Fakafofola Lea Maʻimoa, ʻa ʻEne ʻAfio, Letiō pea mo e Televīsone, kae ʻumaʻā e moutolu fakafofongaʻi e ngaahi kautaha ʻa e puleʻanga pea mo e fonua, kae ʻumaʻā foki ʻa e siasi. Tau lau monū he ʻaho ni he faingamālie kiate kitautolu falelotu Senituli, ʻa e monūʻia ke kau ki he kātoanga fakafetaʻi kuo tau talamonū mo fai ai ʻetau lotu, koeʻuhi ko e hokosia ʻe Heʻene ʻAfio ʻa e koloa fakalangi ʻo e moʻui ki ha toe taʻu ʻe taha. Kole ke u fakatapu ki he kau fakafofonga mei he ngaahi puleʻanga muli, ʻŌfisi High Commissioner ʻAositelēlia, ki he Chief Justice, kae ʻumaʻā e fakafofonga mei he puleʻanga Finland, mo kimoutolu kotoa pē tau lotu fakataha he ʻaho ni. ʻOmai e kiʻi faingamālie, fai ʻa e kiʻi fakakaukau ke fai ʻaki ʻetau tali ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻOhomohe ʻa e ʻEiki ʻi he pongipongi ni. The message for today is on boasting. Boasting is naturally and humanly based on our strength, our greatness. We boast on our success. But for Christians, there is a very specific way that the Apostle Paul has encouraged the people of Corinth about how to go about boasting. If we must boast, let us boast in our weaknesses, not on our strength. To boast on our greatness, we boast in our Lord. Boasting is the confession of our faith. It is not any activities of words and speech. It is an activities of right relationship with God. And all our boastings are in the presence of God. Who are we to boast if we are able to accomplish anything before God, in the presence of God? Who are we to boast in the presence of God and His holiness? We are weak, we are foolish, we are nothing. The context concerns God's ability to glorify Himself even in our weakness. God chose the foolish things in the world to shame our weakness. God chose the foolish things to shame the wise, the weak to shame the strong, and the lowly things to nullify the things that are before the Lord. So for the Apostle Paul, whatever good may come from our ministry, we have no reason to boast, because humanly speaking, we are weak, we are foolish, we are despised before God. And all this means, if we boast, we boast in our weakness, not in our strength, and we boast only in the Lord our God. Ko e veesi malanga ki he ʻaho ni: ʻE ʻi ai haʻaku pole ʻi ha tokotaha ʻe pehēʻi, ka ʻe ʻikai haʻaku pole ʻia kitautolu, ka ʻi hoku ngaahi vaivaiʻanga pē. Ko e kaveinga malanga, ke tau pōlepole ʻi hotau vaivaiʻanga. 2 Kolinitō vahe 12, pea ko e veesi 5. ʻA ia ko ia ʻoku ou lave ki ai, ko e natula totonu e meʻa ko e pōlepole, ke fai he ikuna pea fai he mālohi. Fai he lavameʻa mo e meʻa ʻoku tau langilangiʻia ai. ʻOku ʻikai fai ha pōlepole ʻi hotau vaivai, ʻi heʻetau foʻi mo ʻetau ʻulungia. Ka ko e ʻulungaanga fakaetangata ia, ko e ʻulungaanga ia ʻo māmani. Ko e ngaahi meʻa fakalaumālie, mo e ngaahi meʻa ʻo e kosipeli, ko e pōlepole ʻe fai ʻi hotau vaivaiʻanga. Pea kapau ʻoku tala ha lelei, ko e tala pē lelei ʻo e ʻOtua, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia ʻo e pehē ʻe Paula, ke tokāteline ʻo e kolosi ko e meʻa ngalivale, hūfanga he fakatapu, ke fakatau ki mate. Ka ko e kolosi ʻa e fakaʻilonga ʻo e foʻi mo e ʻulungia mo e mate, ko e fuʻu ivi, ko e fuʻu poto ia ʻo e ʻOtua. Pea ko hai kitautolu, mo ha meʻa ʻoku tau ala lava ke tau pōlepole ai he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻa e ʻOtua kuo ne liliu ʻa e meʻa ngalivale ke hoko ko e ivi mo e māfimafi ʻoʻona. Naʻe ngāue ʻa Paula ʻi Kolinitō, fuoloa ange ʻi ha toe feituʻu. Nofo ai māhina ʻe 18, pea hiki mei ai, tuʻo fā ʻene toe tohi mai ki he kāinga ni. Lolotonga ko ʻene mavahe, kuo toe hū mai e kau malanga foʻou ia. Kau malanga pē naʻe fekauʻi mei he kōsilio mei Selusalema, ke nau ō holo pē pea nau afe atu ʻi Kolinitō. Hihiki pē malanga e kau malanga foʻou, hanga nautolu ʻo ʻai ʻa Paula ke taʻefalalaʻanga. Taukaveʻi kinautolu, naʻe ʻikai ko ha tisaipale ke muimui ʻia Sīsū. Anga fēfē haʻatau falala ki he kosipeli ʻoku ne malangaʻi? Ko e kosipeli ko ē ʻoku tala mai ke tau malangaʻi, ko e kosipeli ʻo e tui mo e tauhi e lao. Ko Paula naʻa ku haʻu pē au ʻo malangaʻi tui ʻataʻatā pē, maʻu ai ʻa e fakamoʻui. Ko ʻetau mamata ki heʻene moʻui mo ʻene ngāue, lahilahi pē ki he faingataʻa. ʻE tala nai ʻoku hōifua e ʻOtua ki ha ʻaposetolo pehē? Kuo kamata ke afe loto e kāinga ʻi Kolinitō, koeʻuhi kuo mālohi e teke ʻa e kau malanga foʻou fekauʻaki pea mo Paula. Fai ʻe Paula ʻene tohi ko eni, ko 2 Kolinitō vahe 12. Ko e konga ia ʻo e tohi hono fā naʻa ne fai ki he kāinga ni. Pea ne fakamatala ai, ko au, ko ʻeku ngāue, ʻikai ke u fie pōlepole au ai. Te u pōlepole ai, ʻa e fakatapu, ko e lea pē ia ʻa e ʻipiseli, ko e meʻa ia ʻe sesele. Ke u pōlepole ʻi haʻaku lavameʻa. Ka ko e kau malanga foʻou ko ena, ko ʻenau meʻa ʻoku fai, ko ʻenau ō mai ʻo pōlepole tokua ʻoku nau lava nautolu ʻo fai e ʻaposetolo mo e malanga ʻo sai ange. Ka kole fakamolemole mai pē ʻa Paula he tohi ko eni, kiʻi fakaʻatā mai au ke u kiʻi sesele, kau fakamatala atu ke mahino kiate kinautolu ʻa e meʻa kuo u fai. Ko e meʻa kuo u teu lau ko Paula ia, talaʻehai ko ʻeku maʻu ha faʻifaʻitakiʻanga mei he ʻEiki. Kae hangē ʻoku ou puke fakasesele heʻeku falala pē ki he pōlepole. Ko eni ʻoku ou pōlepole, ʻoku nau pōlepole fakaekakano. Ko ia ai, te u kiʻi pōlepole fakaekakano muʻa. Ko Hepelū koā kinautolu? Ko Hepelū mo au. Ko ʻIsileli kinautolu? Pehē mo au. Ko e hako ʻo ʻĒpalahame kinautolu? Pehē mo au. Ko e kau sevāniti ʻa Kalaisi kinautolu? Sevāniti lelei ange au, mo mateakiʻi ʻa Kalaisi mo hono kolosi ʻi ha toe taha. Makehe atu pē au, he hulu ʻeku fakafitefitaʻa, he hulu ʻeku nofo pilīsone, he ngeau hoku taaʻi, he tuʻo lahi hoku teu tāmateʻi, he tuʻo nima moku kauʻimaeaʻi ʻe he kakai Siu. Pea ka nau ka fai, pea toe pē hapo ʻe taha, pea 40 hoku tā. Ko e Siu naʻe fakangofua pē ke nau fai tautea, kae ʻoua ʻe aʻu ʻo 40. Ko e toutou taʻi ʻo e ʻaposetolo, naʻe ngata kotoa pē ki he 39. Kuo tō tolu hoku loholohoʻi faka-Loma, ko e tā ia ʻo lahi he 40. Tuʻo taha ʻeku tolomakaʻi, tuʻo tolu ʻeku vaka mamate, ko e ʻaho kotoa mo e pō kotoa mo ʻeku kakau he moana. Heʻeku fononga tuʻo lahi, heʻeku faʻa mei tuʻutāmaki he ngaahi vaitafe, heʻeku meimei tuʻutāmaki he ngaahi kaihaʻa ʻakau, heʻeku meimei tuʻutāmaki he ngāue ʻa hoku ngaahi faʻahinga, heʻeku meimei tuʻutāmaki he Senitaile, mo e meimei tuʻutāmaki he kolo, ʻi toaʻa, mo tahi, pea meimei tuʻutāmaki he kau loi, pea mo ʻeku faʻa mokosia mo fiekaia mo fieinua mo masiva. Ka tuʻutāmaki ha taha ʻoku ou ongoʻi, ka humu ha taha ʻoku ou vevela. Te nau toe talanoa ʻaposetolo mai. Te nau toe fakaʻaliʻali mai haʻanau lelei koeʻuhi ko Kalaisi mo e kolosi. ʻAi Paula, tapu ʻaupito ia. Ko e ʻaposetolo au ʻo e kolosi. Te u ka pōlepole ʻi he meʻa ʻoku ou fai koeʻuhi ko hoku ʻEiki. Ko e hā e meʻa ʻoku mou hiki ai meia au, ʻi he kau malanga foʻou ko ena? Ka fakakaukau ʻa Paula, ka faifai ange pea tau pōlepole, pōlepole ʻi hotau vaivai. Pōlepole ʻi he meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava, koeʻuhi kae ʻataʻatā ʻa ʻetau feohi mo e ʻOtua ke fai ai ʻa e pōlepole. Haʻu e kau malanga foʻou ʻo ʻai ʻa Paula ke taʻefalalaʻanga, ka nau pōlepole kinautolu ʻiate kinautolu. Ko ʻetau pōlepole ʻi hotau mālohinga, ko hotau kita ia ʻoku tau pōlepole ai. ʻI heʻene pehē, ʻoku ʻi ai pē lau ʻa Sīsū, ʻoua te mou hākeakiʻi kimoutolu, he fakavaivai kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ko e pōlepole ʻo ʻetau vaivai, ʻoku ʻikai ko kitautolu ia ʻoku fai e pōlepole. Ko e kakai kehe ia ʻoku viki kitautolu, ko e ʻOtua ia ʻoku fai hotau hākeakiʻi. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fai e hākeakiʻi ʻe he ʻOtua, ko e koloa mo e tāpuaki ia ʻo ʻetau lotu. Naʻinaʻi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ʻoku fepoupouaki lelei pē ʻa e akonaki naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ko e anga ia ʻo e ngāue ʻa e tisaipale mo e ʻaposetolo, ka ʻoku ke ʻalu ʻo ʻave ha ʻoho, ʻo ʻave ha paʻanga, ʻo ʻai ke ua sote, sū pē kae ʻai pē teka. Pea ke ka hū ki ha fale nofo ai. Pea ka ʻoku ʻikai tali koe ʻe he ʻapi ko ia, tuʻutuʻu ho vaʻe mo e efu mei he fale ko ia. He ko e kosipeli ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke fakahoholoto. Ko e meʻa pē ia ke tali ke moʻui, pea ka ʻoku ʻikai ke tali, ʻange honau tuha, ko e māvae mei he kosipeli. ʻIkai toe kehe moʻui ʻa Paula mo e fakahinohino ʻa Sīsū naʻe fai ki heʻene kau ākonga. Kuo tohi, te u fakaʻauha ʻa e poto ʻo e kau poto, pea te u fakaikunoa ʻa e ʻilo ʻa e kau ʻiloʻilo. Ko maʻa ia e tama poto fakaemaama ko eni? Ko maʻa ia hono lāpai? Ko maʻa ia hono tama filōsefa? ʻIkai ʻoku fakaikulaunoa ʻe he ʻOtua ʻa e poto ʻo māmani? Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ngalivale ʻa ia ʻoku poto. Pea ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ʻe vaivai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lau ʻe he kakai ʻoku mālohi. ʻUhinga ia ʻoku pehē ai ʻe Sīsū, ʻoua te mou fakahela ki he kakai ʻoku mou ō ʻo ngāue ki ai, mou ō ʻo ngāue ke tauhi kimoutolu. ʻOku ʻi māmani e faʻahinga kosipeli ʻaho ni ʻoku ui ko e prosperity gospel. Ko e kosipeli ʻo e tuʻumālie mo e koloaʻia. Ko e kosipeli ia ʻoku ne malangaʻi ke viki ʻa e lelei ʻo māmani. Ke viki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau tauhi mo tānaki mai. Kosipeli fakatuʻutāmaki ia, he ʻikai fakatefito ia ʻi heʻetau feohi mo e feʻao mo hotau vā mo e ʻOtua. Ka ko e kosipeli ia ʻoku ne mavahevaheʻi ʻa e tangata mo e tangata, pea mo hono kaungāʻapi. Tau takitaha tānaki ki he lahi taha. Pea tau takitaha puke ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ne maʻu. Fakatonuhiaʻi he kosipeli ko eni ʻa e fakalaka ʻi he masiva, ʻa e taʻetokanga ki he tukuhāusia. Koeʻuhi ko e viki kita. Ko e moʻui mo e talanoa ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo, viki hotau vaivai. He ko ia ʻoku ne fakaʻatā hotau nima ke tau feʻofaʻaki, pea lave ʻa e masiva mo e tuʻutāmaki. Fakahinohino faka-Uēsiliana naʻe fai ʻe Uēsilē, tānaki ʻa e lahi taha ʻoku ke ala tānaki, pea foaki ʻa e lahi taha ʻoku ke ala foaki. Ka fai pehē ʻa e Kalisitiane, te tau fakasiʻisiʻi ʻa e masiva pea mo e tukuhāusia. Ko Sīsū ko e ʻEiki naʻe anga fakatuʻa. Ko e tumutumu ʻene anga vaivai ko ʻene pekia ʻi he kolosi. ʻA ʻene foaki ʻe ia ʻene moʻui koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani. Ko ʻetau pōlepole ʻi hotau vaivai, ko ʻetau pōlepole ʻia Kalaisi. Ko ʻetau pōlepole ʻi hono sino pea mo hono taʻataʻa. Ko e pōlepole ia ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. Ko ia te ne fakakoloa ʻa ʻetau moʻui, pea fakakoloa mo hotau kaungā moʻui. ʻOku ʻaonga ke fakamanatu e sākalamēniti ʻo e ʻaho ni ʻa ʻetau kovinānite ʻofa ʻa e fāmili, ke tauhi ʻa e melino mo e feʻofoʻofani. Ko e pōlepole ʻo ʻetau vaivai ʻoku ne fakaava e matapā ke fakalelei, ke fefakamolemoleʻaki. Kapau te tau pōlepole ʻi hotau mālohinga mo ʻetau viki kita, te ne hanga ʻo fakamavahevahe kitautolu. Koeʻuhi he ʻikai ke tau loto ke ʻinasi ha kakai kehe ʻi he lelei ʻoku tau ʻinasi ai. Ko e foaki ena ʻa e ʻOtua kuo ne foaki ʻa hono ʻAlo. Ko e pōlepole ʻoku tau fai kau Kalisitiane, ko ʻetau ʻinasi ʻi he meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ke fakafou ʻetau kovinānite pea mo ʻetau tauhi ki hotau ʻOtua. ʻOfa atu Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, mālō e tauhi e lotu ʻi hotau Saione. ʻOfa ke hoko e fononga ʻoku tau fai uike ko eni, fakamāʻopoʻopo kitautolu ki he koloa fakalangi. ʻOua ʻe viki kita, ka tau pōlepole mo laukau ʻi he meʻa siʻi ʻoku tau ala lava, koeʻuhi ko e finangalo ia ʻo hotau ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e malanga fakaʻeiki ia ʻo e pongipongi ni, ʻo e fakafetaʻi. Ko e folofola himi tuku ʻo e malanga fakafetaʻi ki he ʻaho ʻaloʻi ʻo ʻEne ʻAfio, ko e 517. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻE ʻEiki, ʻomi kiate au ʻa e anga fakamaʻumaʻu, ʻa e loto ala ke momoi mo unu ʻa e tokotaha kovi. mau mo unu ʻa e tauhele, ha taha hoku anga pele. Ngāue ʻa e fatu ni ke kai, neongo te te mate ai. ʻIo, ko e faitoʻo pē ʻe lava, ko e taaʻi hoto ʻofaʻanga. Hele ʻa e uho ʻo e holi, tatau mo hoto fakapoongi. ʻEiki, ko koe pē ʻe lava, hāʻele mai ni pea tafa. Taʻaki fuʻu mo hono aka, kau nofo mo e loto maʻa. Kole atu ki he kau faifekau ʻoku ʻi heni, mou kātaki mai ke tau fai ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻOhomohe ʻa e ʻEiki. Ko e ouau toputapu ʻo e sākalamēniti ʻOhomohe ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku fakahoko ia ʻi he ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina foʻou kotoa pē. ʻUluaki Sāpate eni ʻo e kamata ʻo e konifelenisi fakataʻu, taʻu fakakonifelenisi 2021/2022. Ko e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, pea mo e kaveinga fakakonifelenisi, Laumālie Māʻoniʻoni Fakafoʻou Hotau Fāmili. ʻEiki ʻaloʻofa, ʻoku ʻikai te mau ʻunuʻunu mai ki ho keinanga ni ʻi he falala ki haʻamau māʻoniʻoni, ka ki ho ʻaloʻofa ʻoku lahi. ʻIkai te mau taau kimautolu ke tānaki e ngaahi momo ʻi lalo keinanga, ka ʻoku pehē ai pē ʻa e ʻAfiona pe ko e ʻulungaanga ai pē fai meesi. Ko ia ʻEiki lelei, tuku ke pehē ʻemau kai ʻa e sino ʻo e ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi mo inu hono taʻataʻa, koeʻuhi ke fufulu ke maʻa ai homau sino angahala ni mo homau laumālie, ʻi hono sino mo hono taʻataʻa maʻongoʻonga lahi, ke mau nofo maʻu ʻiate ia, mo ia ʻiate kimautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻi hoʻo angaʻofa ongongofua naʻa ke foaki ho ʻAlo pē taha ko Sīsū Kalaisi, ke kātaki ai pekia ʻi he kolosi mo homau huhuʻi. ʻA ia ne ʻatu tā tuʻo taha ai, ʻa ia ne ʻafio ko e feilaulau maʻongoʻonga ʻaupito mo haohaoa, ko e hifo fakalelei, ko e totongi feʻunga e ngaahi angahala ʻa māmani kotoa pē. Pea naʻa ne fokotuʻu ʻo fakamanatu ʻene pekia maʻongoʻonga ko ia, pea ne fekau ʻene kosipeli māʻoniʻoni ke mau fai maʻu ai pē ʻa e fakamanatu ko ia, ʻo aʻu ki heʻene toe hāʻele mai. Ko ia Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole ke ke finangalo mai kiate kimautolu, Pea mau maʻu ʻa e meʻa ni ʻa ia ko e mā mo e uaine, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, ke fakamanatu ʻaki ʻene mamahi mo pekia. ʻOfa ke mau maʻu ai hono sino mo hono taʻataʻa lāngilangiʻia. ʻI heʻene ʻafio, ʻi he pō naʻe lavameʻa, naʻa ne toʻo ha mā, pea hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne pakipaki ʻo ne ʻoange: Sino eni, mou toʻo eni ʻo kai. ʻE tokoni homou loto mo homou laumālie, fakamolemole e ngaahi angahala, ʻi he fononga ʻi he tui ke aʻusia e moʻui taʻengata. Toʻo eni ʻo kai, ko e fakamanatu kiate au. Hili ʻa e ouau ē naʻa ne toʻo e ipu, pea hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne ʻoange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa: Mou inu kotoa pē mei heni. Ko hoku taʻataʻa eni. Ko e taʻataʻa eni ʻo e fuakava foʻou, ke ne tokoni ki homou loto mo homou laumālie, ki he hokosi ʻo e moʻui taʻengata. Ke tau inu kotoa pē mei ai, pea fai ko e fakamanatu kiate ia. ʻĒmeni. Te mou lava hū mai. ʻOku talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē mei he ʻotu muli na, pehē foki ki he kāinga Tonga ʻi Tonga ni. Kau faifekau ʻoku nau tokoni ki he ouau ʻo e sākalamēniti ʻo hoʻo mohe ʻa e ʻEiki, ʻoku nau punou ʻi he tēpile ko eni kuo teuteuʻi ke hapai mei ai ʻa e sākalamēniti ʻo hoʻo mohe ʻa e ʻEiki. Fuofua fakahoko meiate kinautolu ʻa e sākalamēniti mo e fakatapui, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa Faifekau Māvae Fono Kalafi, Faifekau Kavamone Fisiʻihoi, Faifekau Mōsese Holi, kae pehē foki ʻa Faifekau Lose Koloa, ʻa ia ko e tokolahi ʻo kinautolu ʻa e kau faifekau ko eni te nau fakahoko ʻa e hapai ʻo e sākalamēniti ki he toenga ʻo e Siasi, tatau pē ʻi he kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Kolo Foʻou mo Kolo Motuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e kau fakahoko fatongia mei he Komisoni Fakamafola Lea Tonga. ʻOku tataki pē ʻa e ouau ʻo e sākalamēniti ki he kau faifekau mei he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, ʻumaʻā foki ʻa e Sekelitali Lahi. Maʻu ia ʻa e fakataipe ʻo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi koeʻuhi ko e faʻahinga ʻo e tangata. Fufulu ai ke maʻa ʻa e angahala kotoa pē, fakafoʻou ʻo e kovinānite, pea mo e tauhi ʻo e vā toputapu ʻo e tangata pe fefine pea mo hono ʻOtua. Taimi tatau pē ko e laveʻi faihiva ʻa e Maopa, Makanesi Tokotaha, pea mo e Maʻimoa Maopa te nau tataki ʻa e ngaahi himi. ʻI he taimi tatau, laveʻi pē ʻi he kakato ko ia ʻo e ouau ʻo e fakatapui ʻo e sākalamēniti ʻo hoʻo mohe ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e vakai ko ʻEna ʻAfifio, ʻoku na hāʻele mai ʻi he momeniti fakakoloa ko eni. ʻA e ʻaho fakakoloa ʻoku aʻusia ʻe he fonua ni, pea ʻoku hoko tonu ai pē ia ʻi he Sāpate ni, ko e ʻuluaki Sāpate ʻi he taʻu fakakonifelenisi 2021/2022. Ko e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, kae pehē ki he Sekelitali Lahi, ʻoku na hapai ʻa e sākalamēniti ʻo hoʻo mohe ʻa e ʻEiki ki he ʻEna ʻAfifio, ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni. Hapai ʻo e feilaulau naʻe fakahoko tā tuʻo taha ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻinasi pea Mau tāpuaki ai mo e faingamālie ʻa e kakai kotoa pē. Ha taha ʻoku loto tui pīkitai, naʻa ne hifo hake mai ke huhuʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻI he ʻaloʻofa ʻa e Taʻehāmai, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ʻe ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai ʻauha ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e momeniti fakakoloa ko eni, ʻi ai pē hono ngaahi molumalu, ʻi ai pē hono toputapu, ʻa e ouau ʻo e momeniti fakakoloa ni. Ko e hautoka ʻo e fonua ni, ʻa ʻEne ʻAfio, ko e huelo koula ʻi he onoʻi kuonga. Ko e ʻaho ni ʻoku lave monū ʻa e Tonga kotoa pē. Kei monū monitonu ʻa e taki ʻa e pule ʻa Haʻa Moheofo. Kakato e hapai ʻo e feilaulau ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. ʻI ai pē mo e fatongia fakahoko mai mei he kau sētuata, tatau pē he sētuata ʻo Kolofoʻou, Pita V, kae ʻumaʻā foki ʻa e sētuata ʻo Kolomotuʻa. Ko e Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki Nōpele, ʻEiki Nōpele Tuita, Taʻahine ko ʻEiki Sālote Lupepauʻu Taione, ʻumaʻā ʻa e Taʻahine ko ʻEiki Fatafehi Lapaha Filipe. Ko e feilaulau ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki ʻi he sākalamēniti toputapu ni, ʻoku tuku ai ʻa e fakafetaʻi, māhina hono fitu ʻo e taʻu ko eni. Ko e faifekau Pōhahau Palu, ko e faifekau ia ʻo e vāhenga Kolomotuʻa, tauhi fakalaumālie ki he potungāue ni, hapai ʻa e feilaulau tā tuʻo taha ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e sākalamēniti ʻohomohe ʻa e ʻEiki, taimi tatau pē maʻimoa ʻa e maopa. ʻOku fakaafeʻi ai ʻa e kāingalotu, pehē ʻa e ngaahi lotofale ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, fakahoko he ʻuluaki Sāpate ʻi he māhina foʻou kotoa pē ʻa e ouau toputapu ni. ʻOku hiki ʻa e fakafetaʻi, taimi tatau ko e ngaahi faiʻanga lotu ʻoku nau fakahoko ʻi he Sāpate kotoa ʻa e tauhi ʻo e kovinānite mo e fakapapau, pea fai ai ʻa e fakafoʻou. Kakato ʻa e hiki ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻEiki Nōpele. Siasi, mou meʻa mai ke tali ʻa e sākalamēniti. Ready. Ko e fakaʻatā ʻa e tēpile ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ʻEiki Nōpele, ʻEiki Nōpele Tuilakepa, ʻEiki Nōpele Nuku, pehē foki kia Lady Nuku, ko Pilinisi Kaniuvalu Fotofili, pehē foki kia Pilinisesi Kaniuvalu Fotofili, ʻEiki Nōpele Fielakepa, Lady Lupemeitakui Fielakepa. ʻOku tāʻimālie ʻa e kāingalotu ʻi he houa ko eni, Lord Tangi ʻo Vaonukunuka, pehē foki kia Lord Vaea. fakamāmani. Fakaʻaonga e māfimafi ʻo e sino mo e taʻataʻa ke nau ngāue, tauhi e kakai, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia ki he ngaahi potungāue kehekehe. Fakamonūʻia kinautolu kae ʻumaʻā honau ngaahi fale. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa. Kātaki e Siasi, mou meʻa mai pē ʻo maʻu e sākalamēniti. Mou foki atu ki homou ngaahi nofoʻanga. Fai ai pē haʻamou lotu. Kae lava ke kakato kotoa e Siasi, ka toki fai fakataha ʻetau lotu. Mou meʻa mai. Tali e sākalamēniti ʻo e ʻofa ʻa e ʻEiki. Maama kimoutolu ʻo māmani. Maʻu ʻa e sino mo e taʻataʻa. Maama ange ai ʻetau maama. ʻO fekau ʻetau maama ke fakamālōʻia ʻa ʻetau Tamai ʻoku ʻi he langi. Folofola tonu ena ʻEiki, honor for glory. tautolu. Mai ʻo e moʻui. Lea mai. ʻIkai te tau toe fiekaia mo fieinua. Ka mai au tau fiemaʻu ha meʻa ʻoku ʻauha. Sino hotau ʻEiki. Mo hono taʻataʻa, toe ʻenau kai, inu foki. Folofola mai ʻa e ʻEiki, ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, te u fokotuʻu he ʻaho fakamui. Ko ia ʻoku keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Toe ʻenau kai, toe ʻenau inu. Folofola mai ʻa e ʻEiki, ko hoku kakano ko ha kai moʻoni, ko hoku toto ko ha inu moʻoni. Lea mai. ʻInasi e kai moʻoni mo e inu moʻoni. Sino mo e taʻataʻa hotau ʻEiki. Lea mai. Sino hotau ʻEiki naʻe foaki koeʻuhi ko kimoutolu. Sino ia ʻe ʻikai toe fiekaia ha taha ʻene ʻinasi mei ai. Sino ko ia ʻoku maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻOua mou kai ʻa e mā, inu mo e uaine. Sino mo e taʻataʻa hotau ʻEiki. Tokoni ai homou loto mo hoʻomou fakakaukau. Ko se mo ʻI he ʻinasi ʻa e kāingalotu, pea mo e kāinga ʻo e fonua, ʻoku ʻi he falelotu fakamanatu Senituli ʻo e Lotu, ʻi he Sākalameniti ʻOhomohe ʻa e ʻEiki, fakafoʻou ai ʻa e kovinānite, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie ʻi he ngaahi fakafoʻou kinautolu kuo nau ʻinasi ai he ʻaho ko eni, ko e fononga ʻe koto tāpuaki. Neongo pe ko e hā e tūkunga ʻo e fonongaʻanga, ʻoku ʻi ai maʻu ai pē ʻa e ʻEiki ke fai hono tāpuekina. Kaveinga malanga ʻo e ʻaho, ke tau pōlepole ʻi hotau vaivai. Ke tau pōlepole ʻi hotau vaivai. Taimi ni foki ko e fakakoloa lahi ʻa e fānau mei he pēpē valevale ʻo aʻu ki he longaʻi fānau iiki, ʻa e fānau fefine mo e fānau tangata ke fai hono tāpuekina. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau fānau eni. Ko e ngaahi meʻaʻofa eni naʻa ke tufatufa mai ki homau ngaahi loto fale. Ko e ngaahi mau talaʻofa, mau tauhi kinautolu he papitaiso ke akonekina ki he ngaahi tokāteline mo e ngaahi moʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ko ia pē kae fakahinohino kinautolu ki he ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku hoa pea mo e tokāteline ʻo e Siasi. Fakamālō he ngaahi mātuʻa he ʻomi kinautolu ki he lotu. Fakamālō he kau failautohi faka-Sāpate he tauhi mo e akonekina ʻemau fānau. Ka ko e ʻaho ni mau hapai hake, fakalahi mai e monūʻia mo e tāpuaki ʻemau fānau. ʻI he fai ke hili homau nima kiate kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke fakamonūʻia ʻemau fānau mo e ngaahi faingamālie ʻo e moʻui ko eni, kae ʻumaʻā e moʻui kahaʻu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kau faifekau, fakamolemole, huafa ʻo e ʻOtua Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ke tāpuaki ʻetau fānau. Huafa ʻo e ʻOtua Tamai mo e ʻAlo, Tāpuekina eni ʻe he kau faifekau tokoni he fatongia ʻo e pongipongi ni, ʻa e longaʻi fānau tāpuaki lahi. Hangē ko e folofola, Saame 127, vakai ko e fānau ko e ʻinasi meia Sihova. Ko e teuteu mo e tāpuaki ʻo e loto fale ʻo e ngaahi fāmili. Ko e tāpuaki eni ʻi he loto fale ʻo e Siasi. Ko e tāpuaki ia ki he fonua. Kuo fai hono tāpuekina fakafoʻituitui kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ki he ngaahi mātuʻa, mālō mai e fānau. Manatuʻi ke ʻomai ke lautohi faka-Sāpate ʻa e efiafi. ʻOku ʻi ai pē hotau fatongia akonekina ʻetau fānau ʻi ʻapi. Faingamālie kotoa pē kuo lava. Fai mo e lotu fāmili, tāpuaki ʻetau fānau, koeʻuhi ke nau monūʻia. Mālō. Ke tau lotu. ʻEiki ko ʻemau Tamai Fakahēvani, ko kimautolu ko hoʻo kau tamaioʻeiki. ʻOku mau kole ke ke ʻafeitaulalo mai ʻo tali ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni. Pea ko e meʻa ʻi he ngangatu ʻo e pekia ʻo ho ʻAlo, ʻofa ke maʻu ai ʻe kimautolu mo ho Siasi kotoa pē ʻa e fakamolemole ʻo ʻemau ngaahi angahala, mo e ngaahi fua kotoa pē ʻo ʻene mamahi, ʻi heʻemau tui ki hono taʻataʻa. Pea ko eni ʻEiki ʻoku mau tuku atu ʻa kimautolu ni kiate koe, homau laumālie mo homau sino, ke hoko ko e feilaulau tapu mo moʻui. ʻOku mau kole ʻilonga ʻa kimautolu kuo mau kau ʻi he sākalamēniti tapu ni, ke mau fonu ʻi hoʻo kelesi mo e tāpuaki fakahēvani. Pea neongo ʻoku mau taʻetaau ke ʻatu ki he ʻAfiona ha momoʻi feilaulau ʻe taha, he ko e fuʻufuʻunga angahala, ka ʻoku mau kole atu pē ke ke maʻu ʻemau fatongia ni, ʻo ʻoua ʻe sivi haʻamau taau, ka ke fakamolemole ʻemau hia, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻA ia ʻoku fou atu ai ki he ʻAfiona, ki he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakaʻapaʻapaʻia fua pē mo e tuku kolōlia. Pea ʻe pehē, Tamai Māfimafi, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Kole atu ki he Siasi ke mou fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Pea te tau lau fakataha pē ʻa e Kolōlia, ʻoku ʻi he peesi 235 ʻo e Folofola Himi. Ke tau fai fakataha e Kolōlia. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, pea ko e melino ki māmani, ko e hōifua ki he kakai. ʻEiki, ko e Tuʻi ʻo Hēvani, ko e Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau hū atu, ʻoku mau fai fakahikihiki, ʻoku mau fai fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ope ho langilangi. ʻEiki, ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, ʻa e ʻEiki ʻOtua, ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻAlo ʻo e Tamai, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻave ʻa e ngaahi angahala ʻa māmani, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻA koe ʻoku ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, ʻaloʻofa mai. ʻA koe ʻoku ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, tali ʻemau lotu. ʻA koe ʻoku ke nofo mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻaloʻofa mai. He ko koe pē ʻa e māʻoniʻoni, ko koe pē ʻa e ʻEiki, ko koe pē ʻa Kalaisi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ke ʻafio ʻi he tāupeʻupeʻu atu ʻi he kolōlia ʻo e ʻOtua ko e Tamai. ʻĒmeni. Nonga ʻa e ʻOtua ʻa e maʻu ʻa e Tamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kakato ia ʻa e ouau malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ʻa e ʻaho fakakoloa, ko e ʻaho tāpuaki ia ʻi he fonua ko Tonga, ka ʻoku tau aʻusia ʻa e ʻuluaki Sāpate ʻi he māhina hono fitu ʻo e taʻu. Ko e ʻaho 4 ʻo Siulai, fakahoko ai ʻa e ouau malanga fakafetaʻi mo e lotuʻi ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻo ʻEne ʻAfio, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama Tuʻi, ko e Hautoka, ko ʻEne ʻAfio Tama ko Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini, naʻe ʻafio ʻi he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. Ko e Taʻahine Pilinisesi, ʻa e Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ko e Fale ʻAlo, ʻa ia ko e Fuifuilupe ʻo loto palasi. ʻA e fakakoloa lahi ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he aʻusia ʻe he Tonga ʻa e tāpuaki ʻo e fonongaʻanga mo e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tama Tuʻi ʻo Tonga. ʻI he taimi tatau pē, ko e tangata malanga, ko e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, The Right Honourable Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā foki ʻa e Sekelitali Lahi, ko e Sekelitali Lahi ko Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. ʻUluaki Sāpate fakahoko ʻo e fatongia ʻi he lakanga kuo ui kinaua ki ai ʻe he Konifelenisi ʻo e Siasi hono 97. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki naʻa tau ʻinasi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, pea mo e hokosia ʻo e 60 taʻu ʻo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻi he fakahoko fatongia ni naʻa tau ʻinasi ʻi he koloa folofola ʻa e ʻEiki, pea mo e fakalotolahi, ko e tāpuaki ia ʻo e fonongaʻanga, ko ʻetau fononga ʻoku tuku mai ha ngāue ke tau fai. Naʻe ʻi heni foki ʻa e Sea, kae pehē ki he Poate Talēkita Fakatahataha, fakamalumalu ki ai ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, pehē ki he Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga mo e Tonga Post. ʻI ai foki ʻa e laveʻi he fakahoko fatongia naʻe kau ki ai ʻa e Pule Lahi ʻo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, Viola ʻUlakai. ʻI he toenga ʻo e kaungā fakahoko fatongia, ko e fiefia eni ʻo e ʻaho, kau fakataha pea mo kinautolu ʻa e kau fefine ʻo e lotu ʻi he faʻahifale ʻa fafine, kae ʻumaʻā foki ʻi he faʻahifale ʻa tangata. Naʻe ʻi ai foki ʻa e faingamālie ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi mei Kolomotuʻa, naʻe fai ai ʻa e fakatalanoa ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e kau fefine tau maʻa e kolosi, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e fonongaʻanga ko eni, pea kei aʻusia ai ʻa e faingamālie ʻo e moʻui. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he fakamafola hangatonu ʻi he Letiō Tonga ʻUluaki mo e FM 90 ʻoku tau ʻinasi ai mo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ko e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, kae pehē foki ki he kau ʻōfisa taki polokalama. Naʻe ʻi ai foki ʻa e faingamālie ʻo tau lave monū pea mo e polokalama ko ia ʻo e houa ni, ʻa ia ko Kalolaine Matangi, taʻu 75, mei he faʻahifale ʻa fafine ʻi he kāingalotu ʻo e Siasi mei Kolomotuʻa, ke fakakakato ʻaki e fakahoko fatongia ni leʻo ʻo e siʻi ngaahi faʻē. Mālō ʻaupito Kalolaine. Mālō ʻaupito ʻUluakimata, maʻu faingamālie ko eni ke fai ha talamonū ki he hau ʻo e fonua. ʻOku ou tomuʻa fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻatautolu, ke ʻave atu ai haʻamau pōpoaki talamonū ʻo e kau fefine ʻo e Falelotu Senituli ki he hau ʻo e fonua, kia Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Mau talamonū ki he ʻAfio, ki he ʻAfiona, ʻofa ke taumalingi mai e ʻofa ʻa e ʻOtua, fakapulupulu ʻaki ʻa e feituʻu na, ke kei lākoifio lelei ai pē hoʻo ʻAfio ki he fonua. Mau ʻofa lahi atu, mo e kakai fefine kotoa pē ʻo Falelotu Senituli. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō mei he houʻeiki fafine, ko e siʻi ngaahi faʻē ko eni, fakafofongaʻi mai ia neongo naʻe ʻi ai ʻa e kau toulekeleka ʻo aʻu ki he 80 tupu, pea pehē kiate kinautolu mei he tafaʻaki ko eni ʻo e kāingalotu ʻa Kolomotuʻa. Mei he kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mei Kolofoʻou, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e fakahoko fatongia kuo fai mei he maʻimoa ʻa e Maopa, ʻa ia ʻoku ʻoange hē ʻa e faingamālie ko eni, mahuʻinga ʻaupito ʻa e faingamālie ʻo e moʻui, ʻaho fakakoloa kuo tau aʻusia kia Fiusani ʻAtiola Hiliau, ke ʻomai ha pōpoaki talamonū kae ʻumaʻā foki ʻa e fiefia ʻo e ʻaho mo e fakafetaʻi mei he kāingalotu ko eni ʻa Kolomotuʻa, ʻa Kolofoʻou. Mālō ʻaupito ʻUluakimata maʻu e faingamālie ko eni, ʻoku ou kaungā hūfanga atu pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo toutou ʻoatu mei he fale fakamafola lea ʻo e ʻOtu Tonga ni, kae ʻoatu ʻa e pōpoaki talamonū atu koeʻuhi ko e Sāpate mahuʻinga kuo tau lākai, ko hono ʻuluaki, ko hono lotui ʻa e ʻaho ʻaloʻi ʻo ʻEne ʻAfio Tama ko Tupou Ono, pea mo e ʻoatu ʻa e pōpoaki talamonū koeʻuhi ko e ngaahi toʻo fatongia poto kotokotoa pē, pea mau lave atu ai ʻa ʻene maʻimoa ko e hiva ʻa e Maopa, fakakaungātāmaki ai finemotuʻa ko eni, ko e mau lotu pē ia. ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, ko e Tuʻi ʻo e ʻUnivēsi, Hau pē ia ʻo e ngaahi hau, pea ko e hangē ko e veesi fakamuimui, ʻEiki, ʻai ke fuoloa, toe ʻoange mo ha ngaahi taʻu, ke ke kei afeitaulalo ai pē ʻo tau fetuku ʻa e ngaahi koloa, ke mau kei tauhi, tauhi ʻa homau hau. Sihova, ke ke meʻa mai ʻemau punou, ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Pea ʻoku pehē ʻa e fiefia ki he finemotuʻa ko eni ke ʻoatu ke mau kau atu ai ʻi he pue ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau talamonū atu koeʻuhi ko e aʻusia ʻa e ʻamanaki taʻu 60 ʻo e ngāueʻanga ko eni ka ko e maʻimoa ʻa e taʻahine kuo unga fonua. ʻUluakimata, ʻoku pehē pē foki ʻa e fie kaungā talamonū atu he ʻe hokosia pea mo e ʻaho taʻu 60 ʻo e finemotuʻa ko eni ʻi he māhina ko Sepitema, neongo ʻoku teʻeki ai ke tau aʻu ki Sepitema, ka ko e langilangi ia ke mau kau he pue ʻa hono tuʻuaki ʻa e folofola moʻui pea mei he falelotu ʻo e Senituli, mau tuʻa ʻofa atu ki he ngāue ʻoku fakahoko. Ko ia, ko e kakato ia e fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ʻi hono fakamafola hangatonu he Letiō Tonga ʻUluaki mo e FM 90, pea live stream ʻi he peesi Facebook ko Tonga Broadcasting. Mei he timi ngāue ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ko Sydney Latu, Sharon ʻElone, pehē foki kia Samson Lama, Moala ʻElone, mo Tukuafu Teumohenga. Avondale Fahamokioa, ko au ʻUluakimata Moala. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.